Давай. Пукисько скамья вылын, шӧдӥсько ӵынзын. Пель сьӧрам кылӥське флейта гур. Нимдэ? Арзамасова Оля. Всё, табере вера. Ну-ка, кошкиз. Куташова Катя. Кыӵе умой кылзыны кырӟанъёс, куке шунды пыже йыръёсмес. Кыӵе умой пукыны скамьяын, куке пелля салкым тӧл. Тон вообще даже быдты. Давай выльысен. Тайик. Куташова Катя. Кыӵе умой кылзыны кырӟанъёс, куке шунды пыже йыръёсмес. Кыӵе умой пукыны скамьяын, куке пелля салкым тӧл. Прекрасно. Кошки. Шкляева Александра. Ӵуж шунды яркыт пиштэ, синъёсме пытсан выре, вож писпу вӧзам шула, куаръёсыз бурдъёс сямен. Вылӥе ӝутскыны тыршо, музъемлэсь пегӟыны медо. Ымнырам тӧлпи вуэ, ӵынзынэз нырам золтэ. Хорошо. Ишь, кыӵе сразу умой кылдэ. Давай, нимдэ, тулдэ. Андреева Лариса. Мон малпанам татын ӧвӧл, озьы ке но мон шӧдӥсько та шундыез, эшъяськонэз, та омырез но инкуазез. Прекрасно. Елена Елькина. Вылам усе инбам. Со адӟиське туж вылӥын, но психологически мон паськамын соин. Секыт шокан, ветлын, усьтын синме. Мон пукисько ке но погра лулы. Хорошо. Лёкъям, шуд ке, лёкъям шуод. Нимдэ. Орлова Мария. Пыже шунды туж зол йырез, котырысь ӵынзын лыктэ. Бичатыса кылле нырез, лёкъям кадь туйнаське. Хорошо. Так, так, кошки. Лиза Шихова. Кытыське кылӥське гур, но шулдыр ӧвӧл. Мон туло бурдо выллем учкисько котыр. Хорошо. Поехали. Анжелика Мурзина. Шортики кадь ӵуж шунды инмын, сюрын гур кылдӥз кырӟа сюлмын. Мыным али туж шуныт, мылкыды но ванилен шоколад. Ага. Кошки. Чичкова София. Котыр вӧлскемын ӵын, солэсь потэ курыдзын, шунды лек пиштэ, йырме юн пӧсятэ. Ага. Чазов Максим. Инбамын быриллям пилемъёс, музъем вылын сыло скамьяос. Кытыське лыктэ золзын, кин ке сутэ лӧся турын. Хорошо. Хорошо. Давай дальше. Кошки. Якимов Миша. Яратӥсько анайме, кузьмасько сяськаос, кельшиськод тон шундылы, кельшиськод тон сяськалы, пальпотӥсь шундылы. Выльысь. Якимов Миша. Яратӥсько анайме, кузьмасько сяськаос, кельшиськод тон сяськалы, пальпотӥсь шундылы. Ага. Хорошо. Ладно. Нимдэ? Арзамасова Оля. А мар тыныд задание сётэмын вал? Скамья сярысь. Гожтӥсько скамья сярысь. Так. Мон скамья. Шӧдӥсько адямилэсь шунытсэ, бен лякёк бордам берпалзэ. Хорошо. Вера, Вера, нимдэ, сейчас, подожди-ка. Кошки. Андреева Лариса. Нош шӧдӥсько мон пыдъёсыз, адӟем уг поты ни соосыз. Соос вылам весь люгасько, мон пыдъёслэсь туж жадисько. Мар сярысь тон кылбур? Асфальт. Асфальт, хорошо. Кыӵе темаед вал тон, нимед сярысь? Шкляева Александра, «Пыдкук». Темаед «Пыдкук». «Пыдкук». Чагыр инлэн кадь буёлэ тӧдьы шнурок ымме пытса, вань улонме пуко пыдат, яратонме лулме сётса. Адямиос монэ кутыса, пыдъёссэс ым пушкам. Таиз кыкетӥез ни. А, таиз кыкетӥез. Вот, первыез, «Пыдкук». Нырысетӥ кылбур. Нырысетӥ кылбур, «Пыдкук». Чагыр инлэн кадь буёлэ тӧдьы шнурок ымме пытса, вань улонме пуко пыдат, яратонме лулме сётса. Табере кыкетӥ кылбур. Кыкетӥ кылбур. Одно ик «Пыдкук». Адямиос монэ кутыса, пыдъёссэс ым пушкам тырыло. Быдэс нунал урамтӥ ветлыса, жадем лулме шыкысэ куштыло. Ага, хорошо. Тулдэ, писали заданиедэ. Анжелика Мурзина, «Чагыр ин». Чагыр ин. Чагыр ин. Мон улӥсько туж вылӥын, ваньдэсты ик адӟисько. Тылобурдоос лыкто мон доры куке, соос монэн верасько. Чагыр ин шоры котькин учке, мынэсьтым юрттэт кадь куре. Мон ваньзылы ик шумпотӥсько, уен-нуналэн татын улӥсько. Татын улӥсько. Кошки. Якимов Миша. Мон ӵужо но сьӧдо буёло, монэ исало ке, вӧсь карисько. Трос чечы но мыль бичасько, туж бадӟым семьяын улӥсько, улон интыме утьыса возисько. Хорошо, прекрасно. Так, кошки. Уг валаськы, уг тодӥськы, кытын, кызьы, малы но ку. Ваньмыз котыр сураськемын, валантэм югдур. А заданиед кыӵе вал? Мон уг тодӥськы, незнайка. Ага, а нимыд тулыд? Орлова Мария. Вот и всё. Ты сразу, Ева. Андреева Лариса. Машинаос, машинаос, ноку уг быро кадь соос, резина зын шундысиос но шыпытэсь пеймыт уйёс. Хорошо. Кошки. Скамья. Арзамасова Оля. Кин ке сялӟе, кин ке пуке яке изе, кин ке вӧзтӥм так ортче, кин ке тӥя но возь каре, улон ӧжельё сыӵе бере. Хорошо. Чазов Максим. Мынам вал задание ручка сярысь гожтыны. Ага. Мон пичи гинэ ручка, пыдкуке но вань лэся, пыдкукме кин ке кутэ, йыр вылам сое месэ, собере йырйын кутске. Хорошо. Вера, ну-а? Вера? Елена Елькина. Нылмурт сярысь. Пиштэ шунды, эшъёс вӧзам, соин ик мон шудо. Только тонтэк мыным ӝокыт, шудтэм мон луисько. Яратӥсько мон эшъёсме, котыр крезьгур, жингрес, ваньмыз югыт, ваньмыз шуныт, сюлэм гинэ мӧзме. Хорошо, прекрасно. Подожди, подожди. Давай. Тӧл. Музъемез котыръясько, ваньмын, ваньмын шудӥсько, куддыръя шумпоттӥсько, но солэсь ик жадисько. Мылы быре ке пельтыны, кутскисько шыпытаны. Сямы луэ ке лек, мон уг пукы тэк. А, тынад тӧл вал, да? Бен. И нимыд тулыд? Шкова София. Вот, хорошо. Давай. Лиза Шихова. Шунды сярысь. Мон шунды, бадӟым звезда. Сюрс сюлы люкиськыса, кузьмало тыныд загар, мед луоз шудо Ижкар. Ага, хорошо. Кошкиськод-а? Да. Нимдэ тулдэ? Куташова Катя. Писпу сярысь. Будӥсько сюрес дурын, учыен ӵош кырӟасько. Тӧл пельтэ но мон ӝоген лэйканы ни кутскисько. Нош котырам нылпиос бызьыло. Али мыным туж шулдыр. Классно, кылбур. Литератураын дыр ичи взрывной характерез, а мар-а, калыклы кулэ, ну, туала улонлы котьмар кулэ, а удмурт кылын сое, со сярысь ичи гожъяське.